Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ April ha pa 2 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26, ka naˉ 39 hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ a ciˉ k'ai leh, mehˆ hpfuhˇ miˬ chaˇ hk'oˆ boˆ sheˬ leh k'oˆ ve, Ngaˬ pa-oˬ, kawˆ chi ngaˬ ponˬ k'ai hpehꞈ ve k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ a loˍ cawˇ ve hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ ve, maˇ mawˬ gaˇ ve, ngaˬ hui jaw hpaweh gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Maˇ jaw hpaweh k'o, ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ ve, g'a naˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, jaw hpaweh kaꞈ maˇ g'a leh g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Hkanˍ yuˬ-a ve, haꞈ yuˬ-a ve, maˇ haꞈ yuˬ leh maˇ hkanˍ yuˬ k'o, maˇ hpehꞈ-o ve ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la puiˉ ve. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yaꞈ nyi shiˉ peuˬ awˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ tuˬ awˬ pon awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'ai peu leh, k'oˆ piˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ lo ca gu tcuh ve, oˇ kaˬ lo mvuhˇ haˆ awˬ caˇ ve, mvuhˇ haˆ awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve, oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ piˇ leh, nawˬ ve kanˉ nawˬ ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, Peˍtruˆ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, hk'e te-a leh Geˍseˍmaˍniˆ hkuꞈ hk'aw lo k'ai leh yawˇ bon ca lawˬ ve k'oˆ ve, chi hk'e te bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ lehˬ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 naˉ 39 awˬ hk'aw lo, kawˆ chi ngaˬ ponˬ k'ai g'a k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ. Nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, kawˆ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve kawˆ le. G'uiˬsha ve nyi ma zuhˆ ve kawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 51:17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha ve suhˉ jehˬ tuˬ ve, G'uiˬsha ve ciˍ yanˍ tuˬ ve, keu taˍ ve kawˆ hpehꞈ ve, oˇ ve laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hkanˍ gaˇ yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, chi pa taw ponˬ k'ai g'a k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh bon lawˬ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ jaw hpaweh laˇ, hkanˍ yuˬ-a laˇ k'oˆ ve yaꞈ shawˉ ve bon hkawˇ chi awˬ le. Jaw hpaweh laˇ, hkanˍ yuˬ-a laˇ k'oˆ ve, taˇ jaw hpaweh, hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon lawˬ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ lawn awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chi ponˬ maˇ g'a k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 16 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yawˇ awˬ to kaꞈ g'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve, yawˇ a shu hpeh tuˬ ve, yawˇ a shu cehˬ na tuˬ ve, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ a shu laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu tuˬ ve, kawˆ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ maˇ kawˆ meh, kawˆ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e taw taw kawˆ le k'o, yawˇ kawˆ jaˇ le pa taw yawˇ bon lawˬ ve kuiˬ tawˆ la ve kuiˬ gawˬ ma chi awˬ suhˍ hk'e le g'uiˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, chi chi taw taw k'ai ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi hk'e taw taw k'ai taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, kawˆ jaˇ ve, hkiˉ jaˇ ve, kawˆ ve chi maˇ yaꞈ, kawˆ ve chi maˇ hpiˆ. Yaꞈ hk'aˇ, kawˆ ve htaꞈ pa taw jaw hpaweh ve maˇ hpehꞈ tuˬ teˇ maˬ ceh a yeˇ uiˍ ve. Kawˆ ve htaꞈ pa taw jaw hpaweh k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ jaw hpaweh k'o a poˍ tuˬ yoˬ. Kawˆ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui kawˆ teˇ k'o kawˆ ve, yaꞈ hk'aˇ taˇ jaw hpaweh, tawˍ daꞈ piˇ-a. Tawˍ daꞈ piˇ-a k'o, kawˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a ve k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'aw leh, Yeˍsuˆ ve bon lawˬ hkawˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve bon lawˬ hkawˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve. Awˬ lawn peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ yawˇ lawˬ ve, kawˆ chi htaꞈ ponˬ k'ai g'a k'o ponˬ k'ai tcuh laˇ k'oˆ ve, chi yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ yawˇ lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ a loˍ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve. Yawˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve htaꞈ lawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ, G'uiˬsha a loˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, bon lawˬ hkawˇ chi ve a yeˇ uiˍ chi ve awˬ cawˇ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ Baˍtaˍsheˍbaˆ geh lo paw la ve yaˇ paˍ ehˉ naˬ jaˇ ve pa taw, Daˍviˆ lehˬ maˇ caˇ maˇ dawˬ te leh bon lawˬ ve, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve, caˇ k'oˆ kaꞈ maˇ caˇ ve, yawˇ bon lawˬ ve pa taw yaˇ paˍ ehˉ chi na la tuˬ naˬ taˍ yawˇ yonˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ suh-oˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ g'a jawˬ ha laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ kaꞈ iˉ kaˆ hehˉ leh veuꞈ k'a peˍ leh caˇ tuˬ k'awꞈ caˇ ve k'oˆ ve, Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, yawˇ ve a loˍ te laˇ tuˬ awˬ tuˉ yawˇ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve a loˍ te laˇ maˇ te laˇ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ Daˍviˆ chi ha lehˬ ha k'a hkanˍ yuˬ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Kawˇ chi ponˬ k'ai k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ a loˍ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ aˉ chu chi tcuhˍ laˇ ve ponˬ laˇ k'oˆ ve, nyi shehˆ Pawˇluꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ ponˬ laˇ, ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ tcuh ve. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na ve bon lawˬ hkawˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui lawˬ ve hk'e g'a ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui lawˬ ve hk'e le maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ha lehˬ ha k'a hkanˍ yuˬ ve, hkanˍ yuˬ ve, haꞈ yuˬ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve bon lawˬ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Bon lawˬ ve k'oˆ chaw ngaˬ hui te tcuh gaˇ ve G'uiˬsha te tcuh ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ ma lawˬ kaꞈ lawˬ, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui g'a te ve chi ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a k'o, chi awˬ tehˬ awˬ na ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha gu taˍ ve lehˬ ngaˬ hui dawˇ taˍ ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ kawˆ jaˇ ve yoˬ, hkanˍ yuˬ tuˬ ve aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha gu taˍ ve k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ tehꞈ g'a kuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve uiˍ jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teh taˍ ve, G'uiˬsha oˇ hk'e te gu a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ htaˇ ha lehˬ ha k'a hkanˍ yuˬ k'ai g'a ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ 29, 11 awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon daꞈ tuˬ ngaˬ kanˉ hk'a gu a ve, ngaˬ ceh tiˉ shiˍ ve, oˇ ve nawˬ hui awˬ pon daꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ 8:28 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ daꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ suh g'a hkanˍ suh tuˬ ve chi ve hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha te ve daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve awˬ meh lehˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ meh, G'uiˬsha geh teˇ geh laꞈ sha paˇ lo chehˇ leh uˉ peunˍ tuˬ ve awˬ meh, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ a ve pa taw, G'uiˬsha gu a ve chi ve htaꞈ yawˇ kawˆ jaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ehˉ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve k'oˆ ve chaw, Hpaˍrawˇ ve zuhꞈ maˇ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve chi pa taw, G'uiˬsha gu a ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ ve hk'e yawˇ maˇ dawˇ, G'uiˬsha dawˇ a ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve pa taw, maˇ jaw hpaw-e g'a leh g'a hkanˍ yuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ k'o, taˇ jaw hpaw-e loˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ. Ha k'aˉ laˇ, ponˬ laˇ, hpehˇ laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ k'oˆ piˇ a kaꞈ maˇ ponˬ laˇ k'o, maˇ ponˬ laˇ ve k'oˆ leh G'uiˬsha taˇ k'awꞈ yaꞈ meuˇ taˇ k'awꞈ ca. Awˬ, ngaˬ lawˬ ve hk'e G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ ve chaw, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le ngaˬ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ yoˬ lawˇ tehꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ kaꞈ Daˍviˆ hk'a shuˍ k'o hkanˍ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ htaˇ, ngaˬ hui maˇ jaw hpaw-e maˇ hpaw-e leh ngaˬ hui hkanˍ yuˬ a ve k'o, hkanˍ yuˬ a ve chi teˇ maˬ cuˇ leh G'uiˬsha te taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh taˇ jaw hpaw-e hkanˍ yuˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ a yeˇ taˍ leh, nyi haꞈ shaˉ laˇ ve ga laˇ ve g'a haꞈ yuˬ taˉ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a hpuˇ g'a hkanˍ tuˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ pon G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ htawˇ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ taˉ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ taˍ peuˬ. Maˇ jaw hpaw-e leh hkanˍ yuˬ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ hpaw-e leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ ga laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ tuˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi lehˬ, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ leh na-e tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ beˬ laˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha lo htaꞈ te puiˉ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh ha lehˬ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ, chehˇ ha cawˬ sha ve piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ koˇ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve loˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yaw yaꞈ puiˉ leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ haꞈ daꞈ leh, hk'a te ve kanˉ hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hui kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ kawˆ, ngaˬ hui maˇ hkiˉ, ngaˬ hui maˇ hpaw-e. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve pa taw, nawˬ ve juˇ feu taˍ, nawˬ ve iˉ duˇ taˍ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.